E proyecto infrastructural mas grandi cu Aruba a conoce den algun decada ya caba a cuminsa. Nos ta papia aki di e construccion di un hospital nobo pa nos isla. Un proyecto cu den su totalidad lo contribui na un mihor cuido medico y mihor calidad di bida di nos ciudadanonan. Pa algun tempo caba por a mira trabounan andando na Dòkter Horacio Oduber Hospital. Awe lider di e proyecto infrastructural mas grandi di nos pais ta amplia riba e desaroyo. E prome cosnan cu nos a haci pa nos yega unda nos ta awor aki, nos mester a haci e proceso pa nos por haci e cambionan cu nos unda nos ta bay traha. Dus nos mester a traha bijvoorbeeld un parkeerplaats nobo ku ta situá banda west di hospital, pasobra nos a kohe pida aki manera nos mes por wak ful e kompleto pida di di departamento di emergensia a bai. Dus esei nos a hasi, nos a traha e entrada nobo pa departamento di emergensia kompleto unda ku kiras tabata antes. Nos a traha un walkway kompleto pa bai pas bek, nos a pone korientenan èkstra, nos a traha e lugánan unda ku e konstruktornan ta bai sinta. Dus nos mester hasi un kantidat di trabou promé ku unda nos por kuminsá. Pues eseinan nos ta haciendo awoki, kitando cosnan cu ta existi y poniendo nan bek otro camina. Pa haci e proyecto aki posibel tin diferente contratista envolvi, cada un cu un tarea specifico. E contratistanan, e contratista mayor kinan ta OHL Ariano, cu ta un compania mericano spaño, un concern mericano spaño, pero e companianan local nan nan a haya masha bon cla bisa cu nan mester usa companianan local so, y den esey nos tin Albo, Bohama y Kroon cu ta trahando na e momentonan aki. Bohama ta bay construi e nos Central Utility Plant, cu nos planta di coriente cu awa cu gasnan medico, cu ta bay bin net banda patras kinanan aki. Y nan ta bay construi nos nos policlinicanan cu ta bin net dilanti di nos entrada nobo di emergencia. Y e toren grandi cu ta bay cuminsa na januari ya nos a basha e fundeshi-nan caba. E ta bai bin si e ta wòrdu trahá dor di Albo. E toren grandi ta bai bin nèt unda departamento di emergensia su parkeerplaats tawata ta. Dus e ta un e ta un un toren di sinku piso haltu, anke ku e ta mes haltu ku nos hospital eksistente, e ta bai mustra un tiki mas haltu. Pasobra di kada departamento nos a laga habrí pa nos por traha riba meimei di e blafonnan. Pero e ta bin eksaktamente pa banda wèst di e bloedbank. Banda nort di unda e entrada di e departamento di emergensia tabata. Tur trabou ta andando den oranan regular di hospital y ta consciente di esaki, pero trabou mester sigui y ta pidi un y tur pa tene consideracion cu esaki. Nos hunto cu e hoofdaannemer, mi por bisa esei, nos tur dia nos ta cana, nos ta wak kico ta fout, kico mester worde cambia, kico ta cosnan chikito cu ta molestia otro hendenan. Tin biaha por, mayoria di nan por, tin biaha casi ta imposibel y nos ta purba haci na un otro manera, pero e ta atrobe e planning ta un planning hopi tight y constantemente nos tin cu tene cuenta cu ta na un hospital nos ta. E trabounan cu nos por mira na e momentonan aki ta preparativonan pa loke ta trata e construccion oficial cu lo cuminsa na binti djesinco. Den januari nos ta cuminsa full, nos ta cuminsa cu e construccion mes. Akinan tur tabata manera ta yama na ingles enabling, dus unda nos a cera algun lugar y traha nan bek di nobo otro camina. Pero na januari nos ta cuminsa cu berdad construccion full. Awoki bo ta mira nos tin un cincuenta, sesenta trahador kinan. Den januari, februari bo ta bay mira un treshen hende na kinan tur dia cu ta bay traha riba e construccion nobo di nos hospital cu ta bin cla den ongeveer dos aña. E siguiente dos añanan nos ta bai hasi e renovacion di nos hospital existente. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Mirando e fase inicial di construccion cu ta tumando lugar a haci diferente adaptacion pa haci hospital uno mas accesibel, pero tuma nota cu ainda tin personanan cu no ta pone bo atencion na e cambionan aki. Nos ta conta bo mas di esakinan aki rato poniendo un enfoke mas ariba e seguridad na nos hospital.